Well, sa léitheoireacht an tachtan seo, tá mic an féchantar Agallamh Beirte. Nis sa gaeilge bí neart sprí le focail, tá annach chuid seimhre sa teanga, agus níl éon áit go bhfeictear sin níos minice ná in Agallamh Beirte. Céard a hain? Well, séad é Agallamh Beirte ná, nuair atá beirt ag córáil na chéile. Agus bín cumórta san Agallamh Beirte, bín se le feiceáil timpeall na tíre, agus bín annach raic a bhaint leis, golóir sprí. Céad a bhín an? Well, bín rithim in Agallamh Beirte. Bín córá idir bhirt agus bín rithim sna bhéirsaí. Bín rím ann chomá, cos úla dáin. Bín deire na phrásaí bín an rím céine iontab. Bín grán an, go minic bín siad annach ranúir ar fad, agus dar nui bín scéal na ninsin. So tá muide chun féchantar Agallamh Beirte a bhaineann le Mairnéalaigh. So an inimmuide sin tá mé gur go bhécha idir cúpla phrása deas a bhaineann le Mairnéalaigh, a bhaineann le taistil chomá, gur bháil go mé gur rólas agaibh ribh deire an cheachta. So fécha idir sin inis, agus tá mé gur go gcuinóis a bhir na phrásaí seo agus muid á léamh. Cúpla ceann a bhaineann le taistil ar airige, mar hampla ceann seo, ag gimacht de bhar na dain. Phrása an deas an sin, de bhar na dain, na tunta. Gach cúan is gach agéin. Hastal mé a bhád. Gach cúan is gach agéin. Tasa go bhain taigéin Atlantach, atá idir mutéin agus Mericha. Gach cúan, áit na beaga ina mínsan an airige, agus I dírithe I bhád agéin. Tá seans go an ceann sin a rólas a goibh, I bhád wein. Nis, feicitibh goil héanaan seo, cén fá bhfuil héanaan seo, bhfuil sinna an chéad character atá stis san Agallamh Beirte seo, agus racham iad roigadín darachan inis, agus feicimid céirtá rá aige, agus tá sa cheann seo tá mé gur go bhéicisibh ar an phrása seo, níl tíre dain ná rása, nach rá mise an, ná rása an, agus téann sé tríd na tírethe an sin. Mar sin tá mise chun an Agallamh Beirte a léifh, agus cé nach bhfuil beirt an, fé libh se páirt a ghlacha, tá cúna weim le seo, tá mise chun an dá Mairnéalaigh a heispáint, tá beirt Mairnéalaigh a cainte na chéile. Tá me chun hata úsáid in chéceann agus hata difriúil den darachan. Bunig í trí las lumsa chomá má tá sé bhain an éléimh ag an am céanna. Is sean Mairnéalaigh mise a cheolar fud an dain, mar cheaptain cróga linge ag imacht de bhar na dain. Tá haistil mé gach farige, gach cúan is gach agéin, is de chonig mé na hínta sí I dírithe I bhád agéin. Is Mairnéalaigh mise leis, is fada mu scéal. Níl tíre dain ná rása ann, Morocco an Algéir, an Spáin go dtí an séalan nua, New Guinea an Austráil, an Ind, an Tín, an Argentín, an Rúis is an Idáil. Well, bhí an bhirteach a bh muomh nach rá, bhí siad ará faoi chéchó maithas a bhí siad agus na rudí difriúla a tháinig siad. Thug sé bhí deras dócha go rá rímán, scéal, Algéir, dá cheann sin, Austráil an Idáil. Nis leanan an Agallamh Beirte seo a raibh písa, ach tá na phrásaí go hálinn an, tá siad fíor yes, rinne me dearma de lú gur Seán Ó Muimhneacháin scríbhann ceann seo agus seimhreas na gaeilge iontachán. Ná denig dearma de na phrásaí deasa, gach cúan is gach agéin, de bhar na dain, agus I bhád agéin, agus in ceann deir na chalúme, ná rása, nach rá mise an. Bhín neart spíle Agallamh Beirte, bhín golóireach ab san oireachtas, chunig I súla amachtóibh.